Way birayê min ê delalî, ma ewro Çunguş de, kilîseyê Ermenîyan de. No kilîse bol gird o, bol weş o. Şima yê feqet vînenê, restorasyon wazeno, viraşten wazeno. Cora dalpê yenê. Tamîrat wazeno. Yanî no jew nîmetê ro. Kamî beno wa o bo. No, na ju bîna wa. No jew eser o, gerek virazîyo. No hende serrî yo, ez 20 serr o nê girwî ser o xebitîyeno. Ma nêşam ney tamîr karden dime. Verdê 25 serrî etya kard bi axure, dewar kardê ci. Mi gerê ci kard, o dewar tîya ra vet. Feqet ewro hewna ma nêşayîm tamîr karden dim. Rica mi Wezîrê Kulturî ra, yanî Kültür Bakanı ra, wa bêro tîyayî bivîno, tîyayî tamîr kiro, no gunak o. Tîya Çunguş o, Çunguşê Diyarbekirî yo. Ez Zaza Mustafa Jew. Rica mi, ê ke wendox ê, ê ke vanê ma însan îm, îna pêrina ra ma destê xo bidim pê, tîyayî tamîr kim. Defîne, bazen yenê tîya yo aşanê, defîne geyrenê. Tîya defîne çin ya. Mi gore defîne ena bîna bi xo ya. Tîya kinara ju resmê Meryem Ana bi gerek. Bonim ev o tîya se ma bivînime. O tîya. Tîyaya cêr, Askerlik Şubesi Çunguşî kinara jew kilîse daha esto. Ey rê vanê manastir, yanî mektebê Xirîstîyanan o. Değerli izleyiciler, burası Diyarbakır'ın Çüngüş ilçesi ve burada güzel bir kilise var. Bunun bir benzeri de aşağıda askerlik şubesinin yanında. Çüngüş çıkışında solda. Bunlar çok güzel yapılar. Bunların onarılması lazım. Kime ait olursa olsun, ne olursa olsun, bu nihayetinde bir değerdir, bir sanat eseridir. Bu ülkemizin bir değeridir. Ermeni kültürüne ait bir değer olabilir. Nihayetinde bu dünyanın bir değeridir. Bütün kin ve düşmanlık duygularını bir tarafa bırakıp bu binaya olan hayranlığımız için bunu restore ettirmemiz lazım, tamir ettirmemiz lazım. Kazanırız. Nasıl kazanırız? Mimari olarak bu bina ayakta kaldığı için geleceğe ışık tutar. O yüzden kazanırız. Kazanırız. Turizm açısından kazanırız. Dini açıdan kazanırız. İbadethane açılır. Nihayetinde binanın kendisi mimari olarak, bilim olarak, sanat olarak kazanırız. Weş û warî be.